Румынияда ғаламтор дүкені мысықта жұмыс қалды. Жарнама жөніндегі менеджер қызметін атқаратын бос атты үй жануары фото және бейне түсірілімдерге ғана қатысып қоймайды. Оның басты міндеттерінің бірі тұтынушыларға жөнелтілетін тауар қаптамасына өз табанының ізін қалдырып отыру. Бұл үшін менеджер $225 көлемінде жалақы да алады. Негізі екі айға созылған қатаң іріктеуге бас аяғы 700 мысық қатысқан көрінеді.